Мунепакъ божарий а, мунепакъ зударий а уьш гергара бу боху Дала. Хьо ца кхеташ вац. Хьуна дуьне деза, и ду и шадерг. Бакъдерг хеза. Царна бакъдерг го. Царна хаьа, и мичахь ду бакъдерг. إن الدين عند الله الإسلام, баккъал бакъдолу дин иза ислам дуй царна хаьа. Хьуна чул дика хаьа. Цундела Дала муха боху: ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. И бакъдерг тӀе ца лоцуш дерш шу кийрахь долу дегнаш ду. Дегнаш ду шу чӀагӀделла, тӀулгаш санна, ийман чу ца долу цунна. أو أشد قسوة, я кхин чӀогӀа. Цундела муха боху Дала: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Мила валахь дуьхьал ваьлларг, къинхетаме волу АллахӀ Дала даийтина долуш долу хӀуманна, ша цунна улле шайтӀа тосур ду боху Дала. فهو له قرين. Эцу шайтӀано шена и вон Ӏамалш хьоьхуш дӀагӀур ву иза. ХӀара де ахь, хӀара ма де, диканиг ма де эр ду, вониг де эр ду. И шайтӀа шен доттагӀа долуш лелар ву иза, ша валлалц. Цу кепара тӀаккха хӀун олу цунах? المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض. Мунепакъ божарий а, мунепакъ зударий а уьш гергара бу боху Дала. يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Вониг де олу цара, диканиг ма де олу боху цара Дала. ХӀунда? ХӀокху меттахь уллехь шайтӀа ду цунна даьлла. ШайтӀо вониг де олу, омра до кхечарна, диканиг ма де олу. Цундела ма боху Дала: ومن يعش عن ذكر الرحمن, мила валахьа, ша даийтина долу дош, шен къамел, шен дин, ислам, шен Къуръан, шен пайхамар, цуьнах дӀахаьддарг, نقيض له شيطانا. Ша цунна тӀетосур ду шайтӀа, цунна улле тосур ду шайтӀа. فهو له قرين, иза цуьнан шен доттагӀа хир ду. Цунна гуш хир дац иза, цуьнца хабарш дуьйцуш хир дац иза. Цунна коьрта чу, даг чу вон Ӏамалш хьоьхуш хир ду иза. Иза цуьнан муьтӀахь хир ву.